Sai o le tawale e alu nei Amerika ma Iran ma Israel. O le fesili. Pe awa e sile fia fo ela o fiongo. O a ia a fianga o le tawale I lunga o atunu o lalang. Ia a fia tangata o ngā luenga o le food supply na umalawa o le swau o Samoa la ia I lau fasidi o le ase plan fata atia le malo wa el taimile nei e tawai ona longo ina tangata o tata watunu ina ia mawhai ona no fo tā pena no fo sauni I tūlanga umawa I lela I titil tawa lea mai lela I titil fo tūlanga a fia o le lalangi o le aiai. Ia, sa ave le whatunu ngā ka peneta I mtanga luenga umalawa le malo ta pena mai ia tātou fufuanga lo le mau. Lea lana teipola nei lumo tātou ka peneta. Mua a mai le tūlanga lo I el tātou malo I te tono le ono masina. Tarun tūla I whainga malo fau leo taunu. Ia voi sa tātou tatara noa lava ia so ma whainu mela ai talafu tupe maua Foreign Reserve GDP leo taunu ulen tuwhai tātou basolen te atu nei. Tātou pokalame leo tapena e leo tapena whatumtumu lima o le tauala e alu. E o mai ngalu I nei, e le whapele e o mai nei. Food supply, petroleum supply, o me uma le tātou te whalangolango I le tātou import. O me nā lela tātou vai e. Mua e o runga tau o supply o me whawhale, ma me nā e le mwhain tātou alafia. Aisea, o mea le tātou te whalangolango I o imports. Al me tā ua lava I le teimine nei le sa tātou whai ai pēr le una I le nei. Ia, ia aua nei sioki e tātou me tau mafa. Tātou vai le teimine nei, o a me tau mafa mai whafo le tātou te whalangolango I. Mafuri uma tātou me ai, me mai whafo. Nono wing, le lava una I atu tātou, me lava le te pese ai. Whai a lava tātou me anu. O a me mwhain tātou tā penanga I nei ano manufasi ia tūlanga fo o whang e masani ano whatuai whai a lava moa, whai a lava pua o povi o maa moe o a umati nae I re tātou reto e alofia tātou rei rol me topu ia tātou vai lunga te whale ma me o mea nā le taun tātou titilo ie ma e le te taun tātou whatamala tauan tātou tapena Le tūtau suau, o umano o tārsanga ia New Zealand soso ni mai pe a te ia o tātou whale tonu. O le tā pena le whono whapito le vai aso le nei, o umano to fia le fionga le sui palme atu e lupe e te whono I le vā o le treasury ma le tātou petroleum supply, PPS. Ina ia wani tātou whale tonu tulango le suau mo tātou, ai whaise fo I le tātou wafi mōli ma me ma le tau te alua le temi. Tau tātou tā pena. Mai le titi tātou tā pena ngana mene nā. Ia a whapea fwoi whale tonu tātou supply le temi ni. Ia tātou apa ia New Zealand. Ea fwoi tutuila. A te rau whatamala ia tutuila langa le whatamala Amerika ia tutuila. Ma tua fwoi tātou unleaded lena mua introduce mai Samoa. Tutuila na lau mai Te mantua Alfred Hunt, he was the first person nana maile an let tātou mai tutuila. Helo no wingala, le lava tātou te tā pena il tūlanga o tātou sua uma me va pena. Au tārsanga vo I le fionga I le ripalmia. Ono tūlanga o pensini o valele. E wa pe ma mafame uma le New Zealand me e Sa wala wa iwa alele mo tankas ki kili. Just in case it happens. Leo popipi tātou tārsanga New Zealand. E tulau lava nai tō tifia o mea le ami ma mea umai whela ua I mea la ua te loe te lea se sa palai o ta pena voi New Zealand I la tōwhi o storage po le alava I alau ta pena
tulanga ia tau le tamau ainga ioe tau tatou tapena nanga e te le ia afianga mantua tatou tupe la fo mai tatou tupe lo whaanganga mai fo mea lo whatangata mai fafo afia New Zealand ma Australia afi fo tatou so we expect the change we expect le fetuna inga mo tatou la vaia tau tatou tapena e fo le avatu e lava fa malo si au me siri marta ua le wai tupe tu malo ia afio lola ia tapena me umal me tam tapena ina ia wani tatu tolia lau fionga la silona lua le matanga fia ia lau sauna nga ufa fonga fo ile tatu watunu ia me se fo io le au fa salau langi ile lua tano nga ma le palimio New Zealand ia tatu fa tano nga fo ima fasile au Tusitala e fa pea e te alofa muti vale a ile tatu media ia o se vaenga o malo fa atem kalas lau fionga o oil tangata lau ilo te ilo e sila fia lei lau fionga le public fika ia mai tele foi fai tionga lau fionga le taimil nei ai mese foi ia o le umi lava o le nei foi paia inga o le afa pena lava o na le malo lo le tele o fai tionga ile mata upu male Samoa Observer pe e tu atu ai fa pe se fasili ele itafane le finangalo lau fionga le tulanga lea pe a mai tau o lewa e saunoa o tūlanga tonua ia o malo fa atim kalas ila mātou fo i tū vai nā se tō whai lau fionga o lairo al observer me fai o te le manatu e whaere e lea fua lau fionga lilo mai a valtar sanga al observer ia hela tsi fiel me tauna fai iwe a lea tau wha so atu le tele o me se le ai fai yo mai le so le ai fai e le fu se tap ala mana o e la o te fa alo atu ai le ma fau mai la let's be fair let's be very fair yo le ai tau fa so yo sa mo le tatu te ye al fare la tu lo lava o politicize le pepa o pusa olna Taimi o sano malifa, I respect the man. Tusi a sano malifa, yasoi. E sau maleo o ngata ua sau. Taimi nei, wale kea tangata la tia tusi. Sau e fasioti o e lan defamation, faya. Even if it's right or wrong, e faya. Fai mal mautino, fa tau tau vale. Aso ia le mena le no apa tu per mele, tu lola. Wale tu sale ma fau le tangata na fau le va e me tangata fau le vele va le ai au wale fa ye me ave ve o maltaoni fa tau tu ma e le je fa tau tu le malo o le malo sa mo e va ai tangata e la va fe no so se lo fa fie va ye tu ina le ma fau me le va te muso fa tsa tala la ngale te wale va li papa fe ngai ele fosse tap le tai tia ele ufisa le reo upu no fai o atu a sori lo forno a kaka fa am kwara ya lima fa ko e fai si upu ilunga atu o mere sa o mare tarfenga le no fula fenga lo ngal malo le ai se fatto e setasi ola tu faula va per ai fa fe oto wi to ti sava vari lungo le lenga matou mana ia le tarsanga tu le malo ia mai e ingo tatou tala ma upu e fai ia e tatia fa pe ai Leiloa lava e tau fai mel tarsanga lo observa le la te lo la tu me tau fai ela tarsanga observa o lo uva ai le tulanga fai le pe na e sa no ia laksen o itu ia le o malo fa tem kalasi a tau vai ni le monio la tala le fai atu na tau vala au ma ia te au ina walo loma fai ngā valot vala au ma to tu lepa si me ma na tau iai uma o ai na pia na oa ua na pia oa una au tia mana ia o tau wa iai sa utala na lau ai si o to e fa valvalea sto fisiri fai mai hei se upu
awa upu na lafo ia oto lafo el melale ele taimi se longa te vaai atua ngai mai le mea wai lol me taun fai ele toa fai lai a voi ava no vai o martemine il tato media council o fela sulu ia o te el mano ele se media council a woman fatulanga tu mea ngai ai tau pulenga me va bene ele sa o loto la ia pule le tangata ai tati mai Langa foi lewa mai atu foi sa fa election wa nga New Zealand ia il tulanga o toi foi ai le o malolo ele tele o tala o le fia sila fia foi il tato o tunu o le mea umana tupu o le tulanga foi le pe on tai wa le press release le official malo ile tulanga le ile por kalame pe on ta wa over excited le por kalame wa la yon faile tala ia pe o le tūlanga lava ia o lea sa tātu sanga mai lakse no whele sa wa o le tai au foi lea e tele ia o tala nau o mai foi le media la tau i le tūlanga foi le o whatinonga le malo ai le o ieiso mātou so e ngai lea tu pau a lea o le press release le na toi avatu ia ma le tūlanga tonua na iei le por kalame lea pe ona e saunoa ia tapuala o tele so na whaia se tala i se mea whatupu mai o te musu e toe foi tua le tala o le utau nu le nofo o le mea sao lava ia e tutusa le talo sanga mai a laksin ia malo nofo fale nofo it's the same thing ana ielo umanatu a whapele e talo sanga mai o te whaira nofo o whaira nofo ia au o musu e toe halo i tua le tau o le whaira nofo a le tele i o le fue lave na toi o ale vavea o le na wha fefe stamaro fe mai o le au mai umale whale vai maunga ke kere ngofo ma wha fefe e le o maari lia le whale vai maunga le nofo wha maru lua tu la vai suri ma feo i o e na whaari mai lana na o mai tusi a te ua nisi fo i suri le tu mano si ure wha sina ya seo mantafa e me si fo i suri wha alo sina o au sa mato whengai malenu o pia sa au wha malamlama le iai le mana onga ale malo ono tūlanga o lesa ta i whetala noa inga o te amana ia lato tūlanga te te ea nei le nofo pa wale mea no tue wala au e le tū malo ia tū le tufunga ia ma le whaipule o le ale tūlanga sa o le mta upu ona e whapea tato mea e le ia nino fo te te le whapea pisa whapea e ia tūlanga o te te e ta te soa le pule o whea la e li lifa iai le lau tele o le langolango ia le mena na e whai ia a e se fol tato porkikine e se fol porkiki le e whai mai niusita ma lau sau fo i whaasolo atoa ia sule isi vai ma whau whai i re mana na o tupu le mele ona le la whaalo alo Samoa ma le malo Samoa ia laksan ia o le vavea o ale na ua taunu mai nei ai o maritala e te ua popole laksan i re wha taunu ina lana nofu ona uwhai mai e toa valu se lau afe tangata ia la o mai sorte te o le mai tau la si pare mio New Zealand o se mea e mata ngalo na sawe whaila na nofu ia e ari ni winga whapea te eni sila na nofu ia no whamalo si ale i tail vavea na una ua longoa ele whaao le tato foreign affairs whatu le whatari o tato upu ele whairungo le kerifongi o le ampasa ni New Zealand o le haikomsina New Zealand no maitala no e peo no whai atu pe talasanga mai laksa ni la upu le na whai pe le talasanga mai fo o whai o le mea tasi it's the same thing pau al mea no manatu ai a le tau nu ure nofo a le pare mio New Zealand o la te lele a fianga le tatou vafa whengai rono winga o le whatau nuina le moni o tatou upo tatou lai i au i o leno o atu lava le tai au whaadi mailo nā tunga lunga i le mea tonu le tsara no i o whatu ia le lei a whapea o le te atu ngaru o na whapea o se talo sanga nā mai
Le fainga e faino o si tau langa mo fa peatu. O a uno o fa yatu. Ono lo manatu. Sa iri malo fa tau no fa fotupu. Ulau ta pena tatu. Ia, o le sacrifice na no fai. Au te rola fere lei foi tala I lunga. Le te sau no mai fa pe mai o lau tala na fai. Elo se mena mana o ini usil. Ta si al tanga te mori maulu melna. O mātou le sa I mem tupu. Ai wa umanatu. Fai ia o mo staulanga. Tu ia leo santarsang. O tātou nofo. Ele lau tātou. Tātou le wofo. Awa tau nu o tātou safa. Ia te au lava la ia o mana e wha mama le venga sto ina marana mataupu. Ia ona o le alanga mai o FFF. I le upu lea. Me I te ufa o ngale matai. A whair free visa. Si o ke ofo. Ona e se foli me laika kiki mai eisi pa ki la ngiusir. I le mele sto ina. E no fatu le ia o te poli. Le la tau ia le upu lea. O au le ua u whapeatu. A fio mai e o leo maadili e meile fio ango pia e whaila whafotupu mal whafotu le vāli. I elena ma whailona tātou whasora lom whatau nuri nofu. O le whasisi langa le nālanga la fo o le si vaenga o lau mafia matalai. O te tautala se I reo le mena tupu e o tautala atu au ia whaifo ia o mostau langa o le nāmea. Ina ia sao tātou zawa. Ia le wau. Lau fionga o lau fesili whamal mole I le tūlanga le drug test ale pisasi le sa tu e whai ia le sa tono whamal mole pole ase updates o tūlanga whai wo o iei o nei la sa tala lo iei langa mo pisir ka peneta lau whasoro when whawai e le tu e tawhia tātou la whao pasir paketi e le srose whasolo ai a lau whasoro Ia, tu sa iona lau fionga le minister le mtanga luenga leo leo. I ho le so le sa lonchai foi ia le lato peo seta ia la foi o le drug test. Pem whaiona e sa unua lau fionga e tau whamanino. I oe mo ilava le sa au mai le press release e whapirtania whamalmo lau fionga. Pem whaiona e sa unua tonu I vahenga o tau la ia I le ta ia le whamalmo. Ta ia la ia tutusa le ma le ta ia la pisasi whamalusia. Amarsia tulanga takala fasaina policy le foto ta pena uma policy entanga le ai pe ia la mual mele tato pisa sila ngo ifa fenga lungo mai tato e vola mato e le si le test a sa fai pura lu paro ka testa ko e negative ko fenga ya tato mo foi tawana tato tu tal tu langa le na le la baia o na wa launch nei sa tau no ia e langa sa fed cabinet o le seu facili o le tato marketi ia wa lo mai ona tala lo ia a pe o le tu facili la vai ni sole malo le tunu o pe le wo o le tapunia la vai pe nei tai o nei pla so fina ngalo po e se tu langa o tau fata o to le o mafua yo na le tala ina mo la to ia me se foi le tu langa le tau no ai lo fionga e la to ia tal sanga tu ia fonga ina il market po le mea o tangata tuai la vale sa ia le o to sanga po o tangata fo o lau fai pisinisi leo le a me se lava I la tau le pesa movie o tai funga le e whatatali en market e fo whamon mo tia mata tai on te tala ta pasinit pepa kabineta e la o ni ilo mo tangata lau whamini e inga lisi en ta pena lolo lisi whataltal e pena o whaiatu le whatau ne le tato malo le sisi le si whanua le a whaeka whafsa ngai le kalama perahim e mawai lau ta pena ele uma vanoa e le tūlanga o ia e per tūlanga le na te lo lava e rei asesi ele mana o uma tangata uma au lau wa e taun wha mo i la tau sa tūlau lava sa a fia tasi le mu na tau na wa leva na tau tuaina le tunu I keke pua ampa keke ma mea umana ia ma lau whatau lava le sa I tonu le tato agriculture store tuai ia eri murfale le tato makitire nei tai lo fionga la u fesili mun muli o le tato se lau lima sultana
ole lewa tali manino lau fionga I la toi no fosala ai mo fanau nei fanau no fotono le SVSG ola le fanga solongo la to avisa ola vatino I tupe le SVSG famon mo tala no vai atu ole se lauli masfulu o sufata usanga lalo le alu tina tala ia tupe tamaiti SVSTS ole sa fetu mai le sa fa lo mo tu ai sa fata luam sa fata tas ole va falata tasin falata lu po fe pa u yele ile tsela di masfulu ala te lo ave sa di motomiti wa to te lo tomiti la ita una ave sa di mo wa o si tomiti la io la tomatuana fa yel tu la ngole fa o ngali Pai fo manuela o fionga alo lon sa ola ofisili fa mod mole la o fionga ono le Leiloa Ile I stato felo ingal vai solente e ona safia ngai fo ia la o fionga e mesel kabineta mal fontanga palmeni ole la folia sa fa tu e la o fionga fa mole fa sanga I le taita I o le tu ngai o sui taita ia e mesi fo ia fa la tusi o le tule fia fisilia tu ai lau fionga o no le asa nginga lau saunoanga e au fia ai ma ofisa fa sala lau e valu ile la folia sa tu atu ile palemeni foi le fatino so enga ia mai se foi le ofisa lo ia sili male mtanga luenga o leo e ma fai ona famanino mai lau fionga fa mole ia po ai ofisa fa sala lau e valu fa mole lau fionga o no telefo ia o tu ofisili ia ai pe o le avano leile silingi ai la fionga fa mod ia te loele to tau fa mtela ina le ninta upu o mo voino for si e tono pa mene ia te le temi ma fa wai o mi se tem ila titi temi lima tau sanga chau pa inga fo nei ono fitu masino ma fa fai tau fai tu talo tono e fusta e mone la e o al tai awarina ia sa manatu se tai o e ma wini ma fa ngore le ia mal tu langa la vale o le ba fa ro pita o wa so malia la val mele nei o tu la mai lava fai ya upu matala o tato mele tu la fono la itim tu la fon tu mau ile va le fai pule le var tau singo le malu ma le tau alo tu la fono la lau tu fa fonga tu tonu le mota ia pe na le sa leina mana tu tau lona fai lo I re te tau na tu faua va pia o lava temi o ma volo tapu sa ono sa o ta rei ropo rali si tala la tu e fai o mal fale atua o mal fale tangata o mal fale ainga o mal fale uso o rei ropo rali si me la fai Lo la manu pe no fai tu sere fai me ni fa pe se pui so mamalo po so tawolo po so tamari angale ai o a ule o tai de malo o a o tai le tu no I tai mi ni la sa to fa fonga I le pare mi o to tu no a tu lai menta nata fa pe ni la launi upu ia te fa mata ano se si o to le sa fa no fo e tau te lavata tari nei upu le lima tau sanga o fai. Ia, fuai fo pe o tau, because you are not wearing my shoes. Tau te rei lore o ona, ti ngā me le whaingita, I re ngata ia tea. Lok tau malo, si o wainga, si o whanau, o ai si o whanau. I mean, I don't leave my family alone. Ana me le tau te vai atu i. Nau tau vai, e mo mua pā I le whana. La sa to fa von en fento tatali upona e fa pe o to wie to te fa von atoi au lo lava tu ri mata inga o te le malo I have to protect integrity o lo tu langa fa pa le mia le na le no ma fu no ta pa le mele tu langa la vai fa tu la fono e ave fon vitala ai sia o laile po fon vitala le tu la fono pui ai le mamado le palmen I le vafa fenga e tangata wala tō lui tawina
sori ngā tulafono whaan parimene. O le malo si anga le whongwhetela i tutusa le leia ma le malo si anga o Whamsion City, Court of Parliament. Power and privilege, leile a aol whongwhetela, en whongwhetela inga lokal kangaka. Ena ma whongwhelang sa kingi rei, i le vare na i le sopoto i le pule a ma le pono whatonu, i le speaker, ena le inga whainta ofi telanga o whalifono leitai. That's the Court of Parliament. En whaia ia inga i mawhainta, whaina whaile mena, ele whongwhetela. Talu mailta siva o nos fulu na wha a vail tu la whono. Ele ilo te lotea, lei fo ima se teu ngata sin whai. Lai sea, ele ima se roi a siri ula vale loke ku la whongonga. Because ol tu la whono lena, e matua ma oti e lava le malo si angol palme. Le lana la ino usuru ro le whongwhetela. O le au tu ina atu, aia inga oma o le ma fau le nei, fai pe ai le au ma le po le nei fia tau sanga. E ma le nei fia tau sanga o tau mawhaisi o fi naunga wha poru, vanga wha ele kau whai o malo. E le na leina whai. O le toa valu le no taua, ia, se i o i nifo le tula whonu, to o lore. Ai loa e o i le ai sau wanga sala na whai. E rana me te popolei. You don't have to worry to the others. You know, wha longo I whare Tusitala ia na tere na upuleanga I le pare mi o le maro. Ia, e nai sa uni lei mai lea. Ia, tā pena me se lauta mir sanga o fusoka. Ia, lau umana mamori. Lau umana mamori le mta upu I te le pare mene. Ia lero lauta to mai rola le vai tele le fafo. Na ala na to anga e wha. Ia whaasanga mai ala. Ia, ere, wa umana whare tu la whono. Po feltanga te munga mai fafo. Na o mana fatu la fono na mai nei. Aua nei tofo se si. Wa le ano wa popo ia tu lafa. Fua le leile me aua nei ia lumta inga. Ia wai umale melena. Ia na sa you take the consequences. Ono lea. Le lave fa malmala matu. A le mele le fa yatu fa matalanga ma me tatu malo. Ia ua ngai mai loa maupua matala le fai ele umi ala o sau le specifona ele umi yeah mata so who's gonna make the last laugh? That would be the most important time to whalang longo e pau ala mea no e fai ia I le lapata inga langa la so solo fa afirmele o fa fengo fie you know fa fengo fie na ulangia le malo fa fengo fie na foul malo o le malo o mantusi au ile tunu au le tau puia ua ile mfaintu taufi tatou lea au lau fesili mai I lau Tusitala e pea no fai atu ia liro mai afa au al fai lele afu oru ia a fai lava si tatou talo e alu atu au ro la vemri lo mai afa i ro mali ia tulanga na ia I tatou whamai mo e ma voi tangata I po au po tangata na fai ai pe ono vai atu dua se lau montupu clips pau ala o mea na fai aso ia o le whaputuputu wa maa ian tau e mai e mfau ele olo e tau punipuni e tuai la tau sa tele tala wha le tonu ma le fai le malo ia pe wha pena si tala